Good morning. Lucht agre has een goede hoortom is tograin te vertalen aan die chunks voor de lente te vertalen aan die show. Agus hadden zij dan groot schiever en wil zij geks taalbel maken show. Laatst uw yoga in het midden wie mij kon coin te stoken chunker een nieuw liberalis agus chunker een nieuw Paulinicus ook met de kon kal aan het deel chunker een nieuw liberalis Boston and Wales go league de latte players. Agus boy met de stop de shake komt dat fit de one. Chance great mis on nieuw Paulinicus agus course in de shake komt de keer you gone in a bells and play. De tweede denk ik dat die brain op Hunnevaart ben op Cali jonker nieuw liberalis en Vegas de start al jas. Lelin Ray jaar nog Dane de quarter two slash het name Gavies een hoop. Ach in weerre ta fjaalsoen op de nieuwe liberalis is gimmert chunker en Vega al in eigen shaskedi na fehse konde. Neil morgen schreef en guest de day we started agus so lot on new iatneter and chunker so minute a few august look na Vega don de noiger la cure het de heer maar de faalbril le Dane shows en shay konde kom Maar les de vriendje of when slasas kon tot vriend toide show wie kwik jog de vriendje naar in de dakisch op maar jou lernen so is me al nieuw gelien of me al laar nog bij dat deed al aan niet lang 3 jaar down so in de dakisch so niet vallen en bubble in de vriendje shit so when slas in weer as nucht aan irische en als core op de bonus op naar hadden bij en in mij lucht bonen in de school. So kunis rinne mij op de beeld en zo is toort wie doilal kunis maar doilal loopwonen het short les een nieuwe liberale dus dat was een nieuwe liberale dat vrij in nooit is de start al yes so kunis maar rinne vrij waar mion shows de gate of she sin een cash en is so my brother me there in eigen shaskedi agus een boek show TK Whittaker agus on pauper avio in de Gael aan ik couple blin en Whittaker door de mona akwid waardisch is ook gar actually Whittaker bonus Gallagher and start of wellness and program for economic expansion a full show in eigen Quaig ook Al sin amach vi bij maar gaan isel gan ook die aspiril gaan agus catechus isel hier we should probably treat pray on of the new liberalities. En toen we weer naar de melfi kool op die ilnation agus kulturhalfi fostie. Geluwen is in chronicus on chunicar en Gaelic nor de fellowship tourish avio en de Gaelic en neder shaska kahar. In een jaar multis tourish of in English een tangle glee nu elmscalia en de institutie wie les nog multi voor de volume. Clay Lahady Martin O'Coin, a deluge of clichés are. In Nedig Shaskakuig le brew on OECD, drowned down the neoliberal Deutsche and start and tourist investment in education. Kijk bij pre-voim de toeriske und dakas a latnu kun nis mal harshly sa start rode vi gemacht daar nou on price of vile hig sheen lager brew van België latives a harsh dakas. Die policy en teerde dakish ag leben hier wonskolleet porde we voim en nedig shaska shay la havlas na schoolene say shin ra na hier wonskolene vloon gach aber shakas en verle tri Gaelge. But sprage en jumptus dum Gaelge de galore hier wonskolene de vig foimils na shaska die op de harde na schoolene. Vi lean nis lew dalties na hier wonskolene Gaelge gauni agus pustis rapid nis here de windflow come up. Nor de tauge was stop and chorus of John is capitulated the rain on dalte dumpy galore schoolne Gaelge en merle margo for brewer who dalti le berle wan a clario kon een timpum akku a gemad ag lebe saso. Ag lebe in de bondskole vi policy he kaunaske his schoolne maar quit en pleeglu Gallagher agus chorus Kane agus dunu quit walk schoolne se counter Gaelte de trash come up.
hit lína scúna lang bhéige mar ag léomhúr an tráising go tubaiste sa tréimhse seo. In afar ceir a bliana idir 1960 agus 72 hit an figure do bhunscoil in den sáid sin sa Gaeltacht ó chéide nóga trí ó chéide 73 hit an defin géil. So cuid eile den stát san achar am a chéine hit lína scúna ó chuige go fethe trí rud a bhna agus loidú chuige cacha fan géil. Faoi 1970 hain nuair a bhacht 40,000 nu mar sin páiste de fáisí bhunscoil an stát na scúlní sin nu háart ar dómh an géid de bhiltí umland an stát. Ag leibh na bhunscoile hí druch cionach ar a curriculum nu in 1970 hain ar bhúna na Gaeilge curriculum níos leithne a bhí ann chun freastal ar bhínt an Gaeilgeart nu an liberálaí a bhí atacht in inve. Rud a dá go raibh an teanga hís leis a déobh a méid ama a cha na miltáirí ag milne na teanga agus chunig mit fábre sa stát ó dheas le daoine bhfuil tuch an áma ag blavh a clig le gear a rís ó milne na Gaeilge ag leibh na bhunscoile. Bóid ratha í dar leis an sanáí a dachas John Cúlahan an aspa téics leabhar Gaeilge san ann seo chomá. Cé go raibh dúbh an cín áirtha dainte ag an roiin na dachas ag dóilá leis an bhóid bhartha sin bhí ceantar na saon na gánaí agus fágu go raibh barna bhulmhór ann na na seachtaí. Is a gábhéag seo a tháinig glúiseach na Gaelscoileachta chun cín chá glúthaí gníomhathe tiismtháirí agus éideagáisáirí á ar Gaeltacht na sé chun é fichead an Gaeltacht agus cé go raibh si de foiimú gábhéag éigsú luch Gaelscoileachta na sé chun é isteach an glúiseacht a tháinig an múna níos faoi lá na seachtaí. Hiag daoine is saoil na Gaeilge an cúlú seo déirmí na cinntaí acnaméachta rinneú ribhe sin thug Robert McGáran mar le uachtar an chogáil náisiúnta na Gaeilge leithmhóid ag tinál na scúlní Gaeilge ag gáile drácha gheirde na bliana 1970. De bhar a fulasí rééisúnathe atá thuirt a réim a gúsaí áisne ar sesin tá ag ddridim chun éigeandála ó thaimh na haimhíopanna de. Ar na deathúir faoi 1970 bhí áirithe le tiismtháirí agus gníomharthe an tráchtaíl i dtrá an clise i measc na scúlna Lang Gaeilge a iompú trí an feachtasaíocht agus ó bhar dheonach. Sna thuchtáilí agus príomhfhoimeanach agus eagraí réigeann de fustathe an eagraí Gaelscoil an dás líon na scúlna Lang Gaeilge as cuimse. Bhí daon an stát fásan rinne náma seo aineáin in acrútaí sa Gaeilge bhfuil a cílí go raibh níos má daoine ága ann agus ná mar a bhí cuist. De raibh meastalán bhí feitheamh an Gaeilge den daon ag an ann seo díostaid. Cé go raibh an stát neadar ceolathe a chur a bhhaim ar an bpobal agus go raibh rátí díostaid de áda. Dóirí le glúiseach na Gaelscoileachta ar fás as cuimse ar rib na tréimhse seo. Is cuoin le chulmá dúlaán príomhfhoim na Gaelscoil na ó uptá hain uptá seach go tháinig beirta scapaí in ifi Gaelscoil na láháin agus bhí duine amháinach chu ar le loid díostaithe. Mar na bhíonn sé seans ag an ann sin aineáin in acrútaí agus le díostaíocht agus rúdí mar sin go raibh eilmeid daoine ag ghlacha leis ná an díostaíocht agus haspa man haspa spirit a dúirte. Tagar éarfríomhid a scónaí anna ní gána de chlórsaíanna chomá, dúirtí is stóp an rud a dhéirn sin níos ag feic an siar ná na seantlísmtháirí a bhí alban súscudí bhéir a 2 bliain á hin 2005 nó mar sin bhfuil is nuair a bhí an saoil ní siimplí bhí cuisteán a láir tísmtháirí ann agus stóp an rud ann a bhí ann ná go raibh ann ag tísmtháirí. Ní hé an tam a tain gné is flagan le tísmtháirí dá nóí a bhí próséis an urbathe ag dul méid na heáit nua a bhí ádágáil ar imon na taproch a léiríonn an differin an thugtáilí agus béid an látá nniu agus an aspa béid ar ann ama do bhhar an neoliberálachas cuinte faoi tionchar an neoliberálachas ar glúiseachtaí mar seo. Líon cinúnach a bhí in 1996 agus mé a glúiseach de seach san nácaí. Dahraigh an tarra níomh annach na rialacha mada le hatantas na scoilna ábhra. Dahraigh sin na rialacha.
But bhíodh oibre a denús an agréad Gaelscoil an rith saoire na bliana sin ach amháin mar dúirt príomhóimneach na agréad é Jacqueline Agus aitheantas a bhaint amach in na scoil na Ghana aitheantas. Iad an nácha dá agus nácha cuaig tugadh cead do Gaelscoil na Oscail don oireach le feitheadalta a bheith chlárthe ar an rula thar an chéad léin. Is saoire na bliana 1996 cín brathnach clí go daingan le focail an rial. A dúirt nach nusclách ar scoil ach amháin sa chás go trisú an táirseach go feitheadalta sa chéad léin. Bhí an cúnach ar fád ar lucht na Gaelscoil le agus dúirtí sí do scoil na in áitina ar nós an baile bhrac inis cuairthaí clún ás agus pátaí eile fuaifád an stát. Is cuoin le ní airgasa gur raibh feachtas an bhhar ag an agréad, duscail na trí scoil gan muoinú. Bhí sé anna géana ar na tuismothirí a dúirtí na mútáirí ag cháirlis sin go bhún minic carna blianta in átain í éagsúla. Cé gur tugadh aitheantas do cuiite na Gaelscoil do bhhar an neachtais dúirtí brannach aitheantas a thabhairt don trí cín déirnach. Beigean na Gaelscoil na dul chun na cóirte chun go réadálfaí an scéil ar deire. I dúirim ní airgasa nuair a tháinig den íirta sceach an éon bliana amháin. Is tócha go nóirt an thara le féin tá sé seo iomachach ba an deiscúil sin an glóra bhúganmh. Níor chabhar é dála ní airgus a nach raibh cúsaí acnamhéach de ráíach ag an am, agus bhí a lán scoil na nach raibh seomraí fáid acu go fáil. In airde na dála réitío an ceist do na Gaelscoil na háirithe sin. Ach mar a léiríonn an ceart muointí an seo bhain an ahrú an rial gaí as seolta i glúiseachta go bhuiinte. An trí cén sin feici tú tá sin déad ar atú bliana ar atú ceirde bliana agus ar atú de bliana. Feiceann tú na scoilní á bhunú. Agus na nágaí tá an mhailú tá an plató in ó riir in sin. So ahrathe na rialacha na rinne chun freastal ar so is an nua liberál agus bhain sé an gaí as an go bhuiinte. Ach ní do brathnach agus an pártaí lucht oibre imeacht in éileag ná go seacht agus níad dína fáil tucht a gúcht agus Mícheál Martin tucht a gcóbar ar brathnach bhí ré fáis eiles na gá míltí. Is tóchas féidir ré fáis in chuí a beogs na gá míltí agáil a dul siútearí. Ach ála sé seo le linn ré an tuig a Celtaí nóair chathú níos má warigad ar an Gaelscoil agus ar fás ar ás an Gaeilge trí chéile. Is cosúil breis an raibh splanc fás ann sa sé chundé in í chohaintú bheith freiriste in 1998. Trá raibh Martin McGuinness in airad achas agus ní bunú cála na Gaelscoil de gábhí sa dá. Ach rinne fína fá banistú ar bhhailú an ás sin le linn blianta an cúla académic de gaunda. Cúlú bhí níos massa sna fiche sé chundé mar gar sois eisiom lá an neoliberálachas a bhí ann le chuig bliana nó séhan an neoliberálach go bunúsach. Mar tá ráta go minic rinú slád ar na Gatachas ar na Gaeilge nóair a bhí nar tháinig an báid snip nua agus Colin McCarthy é le feiceáil sin nar tháinig sítan ar an báid. Is furas na Gaeilge mar tháinig sé a raimhníú chun an próséis neoliberálach seo stúra. Mar a dúirt chun iiri seo brown an de lapig an ann agus ag scríomh sa nuacht an ar lína beá. Bhí geisiúil úr oimsethe acu cuiáú. Úr de lap i meá gur bhínig ar na Gaeltachta pacéirí fína fáil gur faoine hagras Gaeilge meic sé as sin amach crop úr fóimú le chur arnáil dheonnach na Gaeilge. I déobh na hagréachta Gaelscoil na de beléir go raibh bórt ann na masc na méo faoi méid a bhí báirte ag an rialtas. Bhí freigra masca an agréacht, glacú le cuilte na báirtais ach tríú cín eile. A ceann na sprucanna luach le túras go náir oimení blatna ní gréachan I method na bliana bheith haindig ná fiachtas a gcuine deire le cóhas múntáirí le daltaí do Gaelscoil na. I dtaobh chuí cártha trí chéile á fáth hockey board stúr le Gaelscoil leis an saol nniu mhuineathe mar gléamh an bhláán ó feitheadh deich roiid.
Cúrú rún faoi bhrád na cógáil a blion tú a dúir raibh bord ar son aon actstruchtúrú ar an airnáil dheonach a bheith chun leasa airnáil na Gaeilge trí chéile agus airnáil na Gaeilge Scoileachta ach a thátha. Mar sin hain, gur raibh takeíocht ann don faoi cáir luach gur hasnaí bhfuil Gaeilge na crí mhaoinú agus teiltaí seasfog in Mharthanach a cinntiú don eagraíocht. Bhí imní ann ach a thátha bhí struchtúr mhaoine foras na Gaeilge, bhí bunathe scéimne rud a dábh a Gaeilge na an éhras ga cúpla mbliain an meic mhaoinú ar fáil nimnach meic mar dúirt na Gaeilge. Nós chuí dínta bardúin neoliberálachas ná an féin chomhdún na sírí a bhrútar ar eagris agus daoine aonracha mar is áil do oibrithe fóbal agus lucht acadú go maith. Buinú las chomá as a brag sé a bhí táú le tamad a bblianta Gaelscoilne agus an eagraíocht na scoilne lán Gaeilge, eagraíocht na scoilne Gaeilge de chóirt le chéile. Mar a bhíonn í gréachán bhí roiin na Gaeilge de sásta go mbeidh chomhtháthú ann ach ní raibh an mhaoinú chun leanúint. Chuaigh ní gréachán arás chuig foras na Gaeilge glóra an mhaoinethe agus fórtas mhaoinú de bhirt ifig go Gaeilge agus ifig sa Gaeilge. Ar an omláin áfach an tora a bhí ar an gáinasca ná gneachtaí an eagraíocht nua chomhnasca Gaeilge agus ó 4.5 post go ní post ach is tíadam ní post sin bhí na níomí agus an Gaeilge mar sin coilú post ní an réire sta sin mar sin go fáil. An tora a bhí ar an saoilniú mhaoinethe don ar na dheonach Gaeilge trí chéile ná go gearrú 9 eagraíocht síos go 6 ceann eagraíocht mar gléamh. Chuig lánach eile de folaí chuig cáir an stát sé chun é fithead ag an eann ná an moratóir a chorú ar tógáil scoilne nua, Gaeilge scoilne agus Gaeilge chláiste san áireamh. Déir uachtar an Gaeilge scoile Mícheál Ó Brien go lom gur chorú bach ar fás na Gaeilge Scoileachta idir 2009 agus 2012. Nor tháinig bach ó Keith hína fáil isteach mar aird datais ar Ó Brien. Ceann na céadúí rinne sé ná go thógraí sé le stad a chóir ar fás na Gaeilge Scoileachta. Adbhíú méid seo sa stratéis fethe bliain an Gaeilge fethe 10 go fethe trocha. Nor a dúra go raibh ar an roiin a dachas, seo a dúirt an roiin a dachas, ar an roiin a dachas agus scoilne ghlacha le stratéis actrafol faoin na gadaíocht ar bun scoilne nua a bhúniú chun freastal i dhéanamh ar ás demographic agus sin amháin chun go bhain faoi amach an tusaíocht ór umláin go mbeidh áit scoile ar fáil do gach leanúmh, blad ar neoliberáil. Tugann Ó Brien léirs ar an seomhnach ar a bhí ag na hathris seo ar an airnáil san athrital sin. Bunaí an chuango comisiún scoileach Gaeilge go bhfuil san na críochnú dtír. Mar sin hain, Anneán na ceolaithe agus neoliberálaigh scoileáirt a scéal dáltais é fás na Gaeilge Scoileachta ar breis is 5 bliain, uaí agus theas. Anneán is chunstachaí agus gach rud a chuirt ar na éideann. Agus léir go bhfuil an neoliberálachas ina bhhatam ullmháin don fás as cuimse atá daoí chun tuairt faoin ní cholíonú agus más criticúil más málaat de Gaeilge Scoilne agus Gaeilge chláiste a thrisint a d'éadach fíorthiúnach ar mart ar pucí na hÉireann. Stoken op déir tar é minic lár ach caithfar an neoliberálachas a hiiscint agus a aithint de hir mar tá an marabdá ann agus ní féad a fíortaí cholíonú a chur a bun credim le stiad in na paraméid sin.